UEsther Sambo ngusomashishini osakhasayo. Kodwa ishishini lakhe liye labetheka kakhulu kukunqaba kwamanzi apha eRhawutini. Usisi ufuna ukuthenga amazambane, bengawageranga because amanzi bewangekho. Manje khani ngikera amazambane ngoba khani abuya futhi amanzi, and then manje futhi ngizazi ngithi ngiyepompini, ngithole ukuthi futhi amanzi awekho. That's why ubone lama emera agcwele ngamanzi. Ma wabuya nje siyagcwalisa, sigcwalise, sigcwalise, and aphinde aphele nawo la sema-emereni amanzi, sibe nenkinga futhi. So sinenkinga yamanzi vele manje. Nangona amanzi ebuyile kwiindawo ezininzi, abahlali bathi olu buyo lwamanzi alukathembeki. Ya, amanzi abuyile manje, sokanje marota inkinga yawo, sokanje ayahamba abuya, hamba abuya. Siphila ngawo kakhulu, sokanje yiwasebenza kakhulu, sokanje siyerikuwasha and everything, especially njengakula aphelile, sokanje bewangekho total, and manje muthi sithatha ama-emero, sokanje size siwakha kwenye indawo. Umasipala waseKurhuleni uthi ulibekele iliso ukusetyenziswa kwamanzi ngabahlali. People panically draw water as water comes into the reservoirs. So when we notice that there's a high demand, we try to control and manage that by, for an example, saying between 9 o'clock in the evening up to 5 o'clock in the morning, let's switch off the water to allow the reservoirs to pick up. When they wake up in the morning, they should have water. Abemi abafana noSambo bona bafuna ukuqhubeleka namashishini abo ngaphandle kweempazamiso. NdinguMalungelo Booi eTsakane.